Япэ дыдэ мы нэщӏым теухуауэ ди гупсысэр дэ здэщыӏэр ахърэтра. Ахърэткӏэ Аллаху Тэхьэлам фӏыгъуэ къыдбгъэдилъхьэжынур, жэнэткӏэ дызэригъэгуфӏэжынур. Ара дызэгупсысын хуейр нэщӏ щытӏыгъым и дей. Ар ди гупсысэм, ди нетым и лъабжьэу, лъабжьэшхуэу кӏэщӏэлъын хуей, абы дытету дыщытын хуей, нэгъуэщӏ абы къыщӏыхэзэрыхьын щыӏэкъым. Мис ар быдэу зытеува иужькӏэ, адэкӏэ адрей гупсысэ етӏуанэ, ещанэхэр, абыхэм уемыгупсысу щытми, езыру къыдокӏуэ абы. Нэщӏым дэ, нэщӏыр узыншагъэм хуэдэу сэбэп хуохъу. Нэщӏыр сэ сщӏэрэ кӏуэцӏым, шхалъэм хуабжьу сэбэп хуохъу. Цӏыхур сэ сщӏэрэ хьэлъэу щытмэ нэхъ псынщӏэ мэхъу. Адэкӏэ цӏыху илъэс кӏуам къыхэща си гугъэщ ар. Куэд зымышхра куэд зыхузэфӏэкӏыр. Дэ ди гугъэр сыт? Нэхъыбэ тшхымэ, нэхъыбэ тхуэщӏэн ди гугъэ, ауэ зэрыщыт дыдэр нэхъ мащӏэ зышхра нэхъыбэ зыхуэщӏэр. Ауэдэу ищӏа Аллахь Тэхьэлам, ара хьэдисми къыщӏыхэщыр. Цӏыхум и пкъыр зыӏыгъын фӏэкӏа имышхымэ хурикъунущ, жерикӏ. Умыджалэу ущызыгъэтын уи пшхыу щытмэ, абы нэхъыбэ ухуейкъым. Абы нэхъыбэ пшхыу щытмэ, Абы уигъэджэлэнура? Уимыгъэджалэу ущигъэтынура? Аращи, дэ мы нэщӏым теухуауэ абыхэм дегупсысым, дэ дызэгупсысыр ахърэткӏэ щыдгъуэтыжыну фӏыгъуэра Алыхьым жиӏэу щытмэ. Ахърэткӏэ ара фӏыгъуэ мыухыж. Зэпымычу фӏыгъуэ жыхуиӏэр здэщыӏэри ара Къурӏэным. Кулу уэшрэбу бима аслафтум фил айямил хъалия. Ит ауэдэу Башир. Махуэ блэкӏахэм япэ ивгъэщам къыхэкӏкӏэ нобэ фешхэ, фефэ, жеӏэкӏи жэнэтым исхэм закъыхуигъазэу мис ауэдэу итщ Къурӏэным. Мис ар языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм махуэ блэкӏахэм дунеягъэм фыщытетым Фызэрынэщӏам къыхэкӏкӏэ нобэ фешхэ, фефэ, къажриӏэнуращ, жи Алыхь Тэхьэлам. Мис а нэщӏ, нэщӏ закъуэу зэпкъриха. Аращи, ар фӏыгъуэшхуэ цӏыхум ар къехъулӏэну. Абы ещхьу е абы и пхэнжу цӏыхум мы дунеягъэкӏэ зимыӏыгъыжыфамэ, зыхуимыгъэшэчэфамэ, зыгуэрхэм теухуауэ абы хэкӏыжыну ахърэтым. Уеблэмэ жэнэтыр тӏысыпӏэ екӏуэлӏапӏэ хуэхъуу щытми, ауэдэр насып хуэхъунукъым жаӏэ, ауэдэр къратыжынукъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ, дунеягъэкӏэ шылэ жыхуаӏэр, шёлк жыхуаӏэр, ауэдэ щызытӏэгъам ахърэткӏэ ар щитӏэгъэжынукъым, жи бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Дунеягъэкӏэ фадэ зыӏухуам ахърэткӏэ ар зэи илъагъужынукъым. А, дунейкӏи ахърэткӏи дыхуейкъым жыпӏэу ара? А? Зы дэ фадэ, фадэ ахърэтым щыӏэнущ, жиӏэу зэхихат зы нанэ гуэрым и Алыхь, Алыхь, абы ар щыӏэнуращ, жиӏэ. Егъэбампӏэ хъун зыгуэр ефа, ефэ гуэр и унагъуэм исмэ. Ауэ ахърэтым щыӏэну фадэр ар нэгъуэщӏщ. Абы чэф уимыщӏу, уи щхьэр имыгъэузу, адэ ӏэфӏу, мыдрей псы ӏэфӏым ещхьу щытынура? Аращи, айтӏур, ар пэж тэмэму къыдгурыӏуэн хуей.